Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'aw December pa 14 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ 25 maˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ 25 maˬ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ taˍ-oꞈ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ tawˇ piˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, suhˍ yanˇ suhˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu te piˇ tuˬ, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ leh laˇ venˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ. Venˇ oˇ ve 62 hk'awꞈ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ, Heˍbrehˇ hkawˇ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, Khristo, yaꞈ nyi k'o Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, Hkriꞈ k'oˆ ve lehˬ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ taˍ ve Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ manˇ pfuhˍ taˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e cawˬ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve, paw hkuˇ lonˉ chi awˬ naˍ manˇ te leh g'a pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 8 12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ 16 13 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ piˇ taˍ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ tanˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui geh lo G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ taˍ ve chaw, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law chehˇ taˍ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ htoꞈ ma k'o, Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ gaˬ la leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hkui teˇ g'aˇ teˇ hkui teˇ g'aˇ tawˆ la ve pa taw, a shu htaꞈ g'a yonˍ tuˬ le tehꞈ yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui dawˇ law taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve Meˍsiˉyaꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ k'o, Daˍyeˍlaˆ awˬ co-e htaˇ teˇ k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Meˍsiˉyaꞈ dawˇ law ve k'oˆ chi, Roˉmaꞈ chaw leh yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, nyiˇ laˇ baˇ laˇ ve hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ hpehˇ laˇ leh, oˇ a sho-eˬ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ hk'e le ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ nyi ha pa hk'e le ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ te laˇ tuˬ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ taˍ ve teˇ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yonˍ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ ceh te la ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh paw la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ leh Liꞈ hpu suhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo Meˍsiˉyaꞈ lehˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ k'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la biˇ la taˍ ve awˬ lawn 10 maˬ cawˬ ve le. Teˇ maˬ, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 9:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Maꞈhtehˍ liꞈ 1:17 hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. K'o nyi ma teˇ maˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ Miˉhkaˍ liꞈ 5:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Luˉkaꞈ liꞈ 2 ka naˉ 4 leh 7 awˬ hk'aw lo Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ G'uiˬsha k'oˆ a ve k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo g'a mawˬ leh, oˉ k'oˍ pui taˉ ve awˬ lawn htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve ponˬ ve hpehˇ ve awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 61:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn ponˬ ve hpehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpeh yuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ 26, 67 leh 68 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ciˇ g'uiˬ hpeꞈ puiˍ piˇ leh oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te guiˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo biˇ la ve yoˬ. K'o ngaˇ maˬ teˇ maˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, Zaˍhkaˍriˆ ka naˉ ve 11 ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 30 htehꞈ hawˉ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ 26, 14, 15 awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ 30 htehꞈ hawˉ caˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, yawˇ htaꞈ shu suhˉ jehˬ tsuhˇ taˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Maˇ heˆ heˆ-e k'oˆ leh suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53 hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh yuˬ leh, chi lehˬ, yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ loˬ k'oˆ leh maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pehˍ piˇ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ 27, 12, 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ suhˍ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ 53:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ baˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 1:29 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ hiˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o le, yawˇ ve awˬ g'awˇ ku teˇ maˬ kaꞈ maˇ hteh ceˇ. Chiˇ mvuh liꞈ 34 ka neˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, awˬ g'awˇ ku teˇ maˬ kaꞈ maˇ hteh k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ hk'e gaˬ leh yawˇ shaˉ cheˆ ve pa taw, yawˇ chi awˬ g'awˇ ku maˇ hteh hteh yawˇ htaꞈ yuˬ yaꞈ nyi kuˇ hpawˇ htaꞈ geh juˆ piˇ ve chaw suh naˍ teꞈ naˍ tehꞈ dawˇ leh juˇ a ve awˬ suhˍ iˉ kaˆ hk'e te tawˆ la ve suh lawˬ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ hk'e te leh awˬ daꞈ daꞈ te tuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve chi 3 naˍ riˍ gaˬ kaꞈ maˇ suh sheˍ k'oˆ leh, dawˆ hteh leh dawˆ pehˍ leh g'a dawˆ hteh leh g'a tuˬ piˇ ve chi awˬ liˇ hpehꞈ ve naˉ, chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ oˇ hk'e te g'a te dawˆ pehˍ leh suh ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e, awˬ g'awˇ teˇ maˬ kaꞈ hteh tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve hk'e leh, teˇ maˬ kaꞈ maˇ hteh ve awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53:9 awˬ hk'aw lo shaˉ hteˇ teˇ hpaˍ venˇ tuˬ kuiˬ lo g'a tuˬ tuˬ yoˬ. Shaˉ hteˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le, Maꞈhtehˍ 27 ka neˉ 57, 60 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ shaˉ hteˇ chaw paw chaw sha teˇ g'aˇ ve tuˍ hpfuh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shehˍ nyi g'a zuhꞈ leh g'a tuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˬ leh meuˇ 10 maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, 3 nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16, 21 awˬ hk'aw yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Maꞈhtehˍ 27:5 leh 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ceh teˇ maˇ le awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Ca pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ Iˉsaˍyaˆ taˍ leh, Miˉhkaˍ taˍ leh, Zaˍhkaˍriˆ hui taˍ leh, Daˍyeˍlaˆ hui taˍ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha tcuh peu naˇ tuˬ ve, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw k'oˆ ve chaw a shu aꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'o, Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ neˬ maˇ laˇ hoꞈ hkawˇ maˇ heˆ. Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ leh leuˆ yuˬ ve chaw k'oˆ ve, Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hpehꞈ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh naˍ maˇ pfuhˍ ve chaw aꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ meh chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve lehˬ chaw yaˇ ve awˬ meh, Hkriꞈ k'oˆ ve lehˬ yawˇ ve aˉ yanˇ k'oˆ lo naˉ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Meˍsiˉyaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te taˉ peuˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ sheˍ. Oˇ ve yaꞈ la ve teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'e le Liꞈ hpu hk'aw ve yaˇ te biˇ la tuˬ maˇ heˆ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shiˍ k'oꞈ e leh, yawˇ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hk'e le, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ teˇ naꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la taˉ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve maˇ cawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, Jawˇmawˇ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ gu law taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Shaˉ naˇ taˆ ve chaw k'o shaˉ naˇ maˇ taˆ leh jehˇ a ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, shaˉ naˇ kanˉ g'a te ve chaw teˇ kaˬ teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, hkawꞈ nyi kaꞈ maˇ jehˇ leh kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te g'a ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ kanˉ te g'a hpehꞈ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la maˇ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha na gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ ha cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ naˬ ca dawˇ maˇ pawˍ ve chaw geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ chaw mawˇ geh, chaw mawˇ hpehꞈ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˉ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ, haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve uiˍ la daꞈ la ve leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ te g'a. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ na g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ yaˇ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ bawˬ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ shaˍ ve k'a muiˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le ha lehˬ k'a sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ laˬ ve yoˬ. Nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ tuˬ taˍ loˬ taˍ loˬ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˬ k'a chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ shaw chehˇ htaˇ, ha lehˬ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, tawˇ hkawˇ kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ laˬ ve yoˬ. Nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ tuˬ taˍ loˬ taˍ loˬ. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui, meuˇ kuiˬ htaˇ g'a mawˬ leh Hkriꞈ geh g'a laˇ ve, yawˇ hui yuˬ veu laˇ ve mawˇ htaˇ tawˆ leh, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ taˇ piˇ ve, taˇ piˇ ve. Yeˍsuˆ paw la peuˬ leh, ha lehˬ tuˬ uiˍ ve awˬ nyi yoˬ.